Nyob zoo cov txheeb cov ze txhua tus na yog. Hnub no ces yuav los muab rab tshuaj no los tham qhia rau txhua tus no na. Kuv tseem cia siab ntsoov tias peb tej txheeb tej ze los yog tej uas nyob deb deb rau rooj teb twg los yog tej muaj mob muaj nkeeg nws tseem cia siab tos tshuaj na yom. Ces hnub no kuv los qhia txog rab tshuaj no. Rab tshuaj no ces kuv hnov ob cag teb chaws lawv hu rab no ua qaub nraug thiab qaub pes no na. Tab sis peb nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces peb hu rab no ua kuab txhais vuas xwb na yom. Rab kuab txhais vuas no ces twb yog niam pog txiv yawg lawv puag thaum ub ces lawv tis lub npe tso tseg xwb, peb tsuas qaug lawv hu los xwb. Nim no ces lawv tas lub neej txoj sia mus lawm ces peb tsis paub hu li cas, peb tsuas qaug lawv lus hu xwb na. Nyias nyob nyias ib lub teb lub chaw deb deb los yog ib leeg hu lawm txawv ib yam los kav liam. Thaum kawg ces peb muab los thaij ces tsuav yog ib tug tshuaj xwb na yom. Ces rab tshuaj no nws zoo zoo tshuaj heev na. Kuv twb ua ib daim clip video ua ntej hais tias muab rab no los xyaw lub nceb tsog coj los rhob haus no. Rab no kuv cog puag nram tsev loj lawm ces kuv nyob pem tsev teb xwb na yom. Ces kuv thaij tsis los ces hnub no kuv ho muab los thaij na, tsam nej tsis paub ces nej ho hais tias rab kuab txhais vuas ces yog rab twg, rab qaub nraug qaub pes yog rab twg no na. Ces nws yog ib tug li no xwb na yom. Niam txiv pog yawg lawv thaum ub lawv tis tso tseg lawv hais tias rab no ua kuab txhais vuas xwb, hu lub npe li no xwb, ces peb tsuas yog muab los qog hu li xwb. Ces rab no yuav los qhia saib nws siv mus rau yam kab mob dab tsi na. Rab no nws zoo mus rau cov poj niam uas 14 15 xyoo thiab 17 18 xyoo tej, yog uas nws coj cev loj loj na, coj khaub ncaws loj loj ces nws lub cev zaum twg, lub cev ntas thiab lub cev coj thaum twg los yog nws coj loj loj heev na yom. Nws coj loj loj heev ces nws tsis muaj cov tshuaj no rau hauv no ces nws yuav coj loj loj tas li tas li ces yuav mob mob plab rau nws xwb na yom. Ces rab no ces peb hu tias rab kuab txhais vuas xwb. Ces kuv ua daim clip video ua ntej ces tsuas yog hais tias muab rab no coj los xyaw lub nceb tsog haus no ces muab rab no no xwb nawb. Yog thaum twg tsis muaj rab no no ces nej muab lub nceb tsog xwb kuj tau, yog tsis muaj lub nceb tsog no ces nej muab rab no xwb kuj tau na. Yog tias nej muab rab no xwb no ces ib tug poj niam haus xwb no ces nej de xya daim nplooj xwb, yog de cov ntsis no ces nej de xya lub ntsis na yom. Cov cag iab iab ces tsis txhob haus na, nej haus cov nplooj thiab lub ntsis xwb. Ces nej, thaum nej mus de tshuaj nej mus sawv ntxov ntxov nej mus de na yom. Sawv ntxov ntxov mus de ces nej de cov uas tig rov qab phab hnub tuaj xwb thiaj li zoo laib sai na. Cov poj niam uas mob mob plab coj khaub ncaws thiab nws lub cev ntas coj loj loj heev no ces muab rab no tav xwb na. Ces yus cov me nyuam ntxhais 14 15 xyoo 15 16 xyoo neeg ntawd no ces lawv tsis tau paub tab yam dab tsi na yom. Ces lawv tej thaum lawv mus ua qoob ua loo los yog lawv mus dab tsi los no ces sov sov heev ces lawv tib plhaw mus da dej rau hauv tej pas dej tob tob uas txias txias heev na yom. Ces lawv lub cev twb mus txham dej tas rau lawv tej leeg thiab tej roj ntsha tas lawm, ces thiaj li ua khov rau hauv, txhaws rau hauv lawv tej hlab tsev tub thiab tej hlab ntsha hauv tas lawm li uas yus lub mis txhaws los na. Ces nws yuav mus tswm rov qab rau hauv lawm no ces nws yuav khov thiab nws yuav khub rau hauv lawm, nws tsis yog ua khub cev na yom. Nws ua khub cev mas nws tus neeg daj daj heev thiaj li yog. Ces cov no ces nws twb yog li kuv tham li no xwb, ces nws yuav mob plab thaum twg coj cev no ces nws mob mob plab tas zaj tas zog li uas yus puas ib tug me nyuam thiaj li tawm tau yus cov ntshav ntawd los na. Ces yus paub li no ces yus muaj ib cov me nyuam ntxhais thiab me nyuam tub loj loj lawm ces yus yuav mus da dej no ces yus tsis txhob tias yuav coj khaub ncaws mam mus da na. Yus lub cev huv huv lawm mam mus da. Thaum yus tseem coj khaub ncaws ces yus txhob mus da dej na, ces yus lub cev yuav txham dej lawm na yom. Thaum yus tseem coj khaub ncaws no ces yus yuav rhaub dej sov sawv los ntxuav xwb, yus tej roj tej ntshav thiaj khiav zoo, thiaj ua tsis muaj kab mob kev nkeeg rau yus. Ces yus thiaj li tsis laj laj nrhiav tshuaj, yus niam yus txiv thiaj tsis txhawj txhawj txob txob rau yus na yom. Luag tej luag muaj hmoov zoo zoo ces luag mus da ua ciaj ua kaum tab sis yuav tsis mag luag na. Yog yus hmoov tsis zoo no ces yus mus da ces yuav mag yus na yom. Yuav mag yus ces yus yuav los kho kho ntev ntev thiaj li zoo. Ces nej ua li kuv hais xwb, tus neeg mob mob plab coj cev uas coj cev loj loj li puas ib tug me nyuam ntawd no ces nej mus muab tus no rau haus xwb, nws tsis muaj lub nceb tsog los nej muab tus no rau haus xwb na. De xya lub ntsis los yog xya daim nplooj xwb, de rau phab hnub tuaj xwb na yom. Ces rab no nws yeej zoo zoo tshuaj li no. Thaum ub kuv tus me ntxhais nws coj li no ces kuv twb kho zoo los li no ces kuv thiaj li paub na yom. Ob hnub no ces nws tub kaus hlab hlab zoo nkauj li no na. Lub sij hawm no ces nws twb yog lub sij hawm uas tuaj tuaj kaus laj hlab li no lawm, zoo nkauj heev na. Cov no niam pog txiv yawg lawv ceev zoo zoo ces lawv tas sim neej lawm ces kuv muab los khaws cog xwb na yom. Rab no nws zoo mus ntau ntau yam ntau tsav tab sis kuv siv mus zoo yam twg ces kuv hais mus rau yam ntawd xwb na. Ces txhua yam kab mob kev nkeeg nkawd ces kuv tsis tau los siv ces kuv yuav tsis qhia rau nej na. Ces leej twg paub tshaj ntau hais tias rab no kho zoo ntau yam ntau tsav no ces ho muab los pab qhia thiab. Ho muab los sib tham rau hauv YouTube thiab na yom, kom txhua tus ho tau hnov tau paub thiab. Leej twg xav kawm los coj mus kawm thiab, xav kho los coj mus kho kab mob kev nkeeg tuav pov hwm rau nyias tej me tub me nyuam rau yav tom ntej no na yom. Cov no ces yog peb poj niam coj khaub ncaws thiab coj cev loj loj xwb ces yuav tsis muaj ib yam dab tsi caiv thiab khoom noj khoom haus dab tsi. Ces yuav hais li no xwb, leej twg tau pom lawm no ces ho pab tsa taub teg thiab đăng ký rau kuv. Ces kuv muaj muaj siab muaj lub dag lub zog los qhia tshuaj rau peb txhua leej txhua tus thiaj li tau siv tau kawm mus rau yav tom ntej. Tshuaj pog tshuaj yawg ib txhis uas lawv muab tso tseg xwb, cov tshuaj no ces kuv yeej tsis kawm hlo leej twg na. Cov no ces tshuaj pog tshuaj yawg lawv muab tso tseg ib txhis xwb os. Ces hais li no xwb, ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus, kom ntsib kev noj qab nyob zoo na yom.